Dicen los tehuelches que la Patagonia era solo hielo y nieve cuando el cisne la cruzó, volando por primera vez. Venía desde más allá del mar, de la isla divina donde Koch había creado la vida y donde había nacido el Al, a quien cargó en su blanco lomo hasta depositarlo sobre la cumbre del cerro Chaltén. Dicen también que detrás del cisne volaron otros pájaros, que los peces lo siguieron por el agua y que los animales terrestres cruzaron el océano a bordo de unos y de otros. Así la nueva tierra se pobló de guanacos, de liebres y de zorros. Los patos y los flamencos ocuparon las lagunas y surcaron por primera vez el desnudo cielo patagónico los chingolos, los chorros y los cóndores.